Magnano mbola tsara antsika jiaby amty folakandro ty. Assalamu alaikum warahmatullah. Koa izy. Atsika niany politique kely atsika niany. Fomban-drazagna mbela atsika fa mbola itoy ndraiky zegny fa atsika niany hitriky politique fiainam-bahoaka zegny mazava ho azy. Amin'ny fotoagna zio mamara miditra amin'ny herinandro ataoko hoe vaovao na faharoy ny andro agnatin'ny fito andro maromaro misaobaoba. Misaobaoba ho za fotony tortina nongavato zegny vahoaka tapidalakaly. Tsy ny vahoaka ny tapidalakaly fa vahoaka mosary. Tsy ny vahoaka tapidalakaly fa vahoaka kajo. Ino mahakajo vahoaka? Fotony mpitondra fafoana, mpitondra tsisy jery, mpitondra magnambany ary mpitondra magnano olo-dokitra nabongy mpitondra Madagasikara. Hitatsika jiaby zegny na vahiny fa mahay raha jiaby zay mahita. Raha tsy possible ny fitondragna ty possible forcé. Atao forcé. Raha koa atao forcé, io tsy andrany hoe hiary. Fa fitondragna ty magna fitondragna forcé. Tsy me hoe vahoaka fahempaka, tofoko, vasira, leo. Amin'ny fitondragna ty. Rango amin'ny président fokotany zisaka avy agnabo agny. Na le mitondra na le ny andesy. Ino amizay? Vahoaka vary totoeny disanigny amin'ny liogno zegny. Fandisa manoto liogno mitorotoro. Zegny fiainam-bahoaka zolo. Tapany avaratra letsika. Nomaly za nitandregny volagna Zamabe PM mampalahelo. Mampalahelo fotony tsy haiko anareo koa mangala honogno karaha za. Fa za mangala honogno. Raha iragnako amin'ny agnomby baka minahitra. Nino iragnako amin'ny agnomby za minahitra. Za minakaty. Za koa minakatina ka za mangala koa za miconcentre. Agnomby izy koa izy voky baka ninahitra nany izy mipetraka izy miconcentre. Mandiniky zegny. Zegny raha iragnako amin'ny agnomby. Zay samy minahitra. Fa fitondragna ty za donc matoky ro mina jamala tsy matoy. Boko ro misesy jamala tsy masaka. Foary amizay jerondro. Mbola tsara avako sandra. Foary jerondro. Parce que raha tsy matoy tsy masaka sy trefondro. Manomboka ary amin'ny fokotany ziska avy ary amin'ny lohany. Ke za koa ny tandregny curiosité hoe Premier ministre ny vola. Tagnatin'ny sujet nazy jiaby fa haiko hoe iraka na vo izy. Fotony nino? Ino ato za mivola aminareo hoe za baka mangala honondraha. Izy koa fa ivolagna côtier mahazo vola PM. Ampivolagnin-dreo PM mivola. Tampoko anao mitandregny raha volagniny. Mon Dieu Seigneur, Jésus, Marie, Joseph.
bande de grâce, mahamenatra, mampalahelo, manipulena zafady manipulena bekona ty raha volagninao ty volagninao ampitambinay mafatry tsy mikorontana zay tsy korontana nareo mihevitra zay ty korontana banjene io nareo ziska nareo kajo miala fa 15 amby taona koa nareo teo zay mikorontana zay tsy mikorontana fôtony zay tsy andeha mpamoaka egninay tsy ny aminareo noho nanareo fa hitanay fa foana banjeny io foana manipulena izy noaly nde izy mivolagna fo pozinazy mivolagna hitanao fa tsy stable cerveau zama ty tsy mipetraka amy vatagna anany cerveau anany izy mivolagna hoe oka ho avy ny fifidianana mba ho isy ny fandriam-palema monsieur le premier ministre o nanomboky 2009 ziskany any ino ambarazato gnono aminaka fandriam-palemagna nisy ta Madagasikara 15 amby taogna folo-tsota amby taogna nareo nitaona ino ary fandriam-palema garde du corps nao fa tsy ny kifiry garde du corps nao firy garde du corps rajoel firy ro ministre anao gouvernement anao reo député sy miforongony orange TGV reo firy garde du corps nao reo anao boka masaky mivolagna hoe allo isy ny fandriam-palema azafady premier ministre mialatsiny aminao zama tsy ny fandriam-palemagna tsy ho isy fa nareo tia tegna anareo miala baka tragnonareo mandeha mahazo arivo firy olo miscortenao zisakagny rajoela miarabaka ambato be zisaky izy avy voaloha firy olo miscorte izy anao boko mivona hoe oka ho isy ny fandriam-palema misy voala nareo mampiambiny maramila firy 13 mai magro lakoron'olo andeha pembesinareo maramira ry colonel Todro regny baka biby masiaka Antananarivo regny anao boko mivolagna atsika faritry atsika zao hitsindro andrabe fifidianana be ny tanàna monsieur le premier ministre zay tsy bado iraka nampanovigna anao mivolagna anao zalahy anao côtier koa ny samboatra tsy voatanany volagna anao côtier koa samboatra tsy voatananareo firy ny talohanareo teo côté samboatra voatananareo tsisy nahatana fa aza magneka ataon'olo zegny zama mialatsiny zama premier ministre volaniko zegny nagnino tsy ministre ny défense ny vola nagnino tsy ministre ny sécurité publique ny vola fa anao atsika ne misy ministre ny sécurité publique asanany zegny fa tsy asanao PM ny volagna zegny asa ministre ny sécurité publique ministre ny défense secrétaire d'état sécurité fa tsy anao PM andy volagna zegny protocole mba ianara zala fa firy taogna anao premier ministre zama mialatsiny samy zanaka ny karabitsika tale anao baka bitsika za baka mantali fa zabadoegna
matetika ambarako anareo eto samy baccalauréat samy mahay taratasy filière tsy mirana. Anao chef de gouvernement ino tsy ampivolagninao? Ministre en sécurité publique, ministre en défense, secrétaire d'état de sécurité, karaha misy aminareo aby jiaby zay. Tampoko anao volagna oka ilamigny milamigny nino? Bambaraza ino filaminana misy monsieur le premier ministre azoviny magnakorontana vahoaka tsy mikorontana fa anareo ny magnakorontana noho ny raha ataonareo tsy amin'ny plasiny vahoaka koa fa mangigny mizanareo vahoaka nefa mangigny mizanareo noho ny tellement vahoaka tofoko leo disaka vasira aminareo aleony vahoaka mangigny za sitraponareo ty ala eo miala aondrana are-pirenena ho andeha agnara-maso amin'ny sistany ino raha andeha arenareo maso amin'ny sistany anareo magnondrana to tsy aren'olo maso firy raha naondrana anareo amin'ny sistany monsieur PM azovy nagnondrana maki tortue navy Thaïlande voatatra za sa izy sarô anareo fitondrana nisy ny samôry anareo aia suitin'izigny tsisy suitiny ministre ny environnement sipozy tsy nasaky mivolagna eky vavanazy mifody mbola andalagna fikaroagna mbola andalagna fagnadiadiagna maro ny fagnadiadiagna zay mialatsigny miala fondro aminao ray aman-dreny gelé général gelé rango tamin'ny général gelé fa hoe mandeha fagnadiadiagna ndraiky niany fagnadiadiagna tsy mety vita firy Bianco Paki Somefini tiako nino fagnadiadiagna fa mandeha dossier firy aminareo Bianco tsy sakinareo koarigny lehibe Bianco fo soloagna koa soloagna nio tsy vita paky baka ambilary izy fa mipaky zegny boko anareo mivola hoe amiady amin'ny corrompu anareo afara misy corrompu anareo farany misy voalohany tsy farany baka voalohany misy corrompu anareo amin'ny gouvernement magnaraka reto tsy piapianareo reto ro pinono aby reto anao masaky mivolagna arahagna maso ny sistany tsy voan'ny arekaregna firy arekaregna naondragna anareo nagnino tsy saky ny Bianco takigna tamin'ny ministère ny mine volamena mivadiky vy ndraiky niany anao neky io anao koa ny pare intérim teo e nagnino tsy anao atao enquête ataova garde à vue karaha olo jiaby ataonareo garde à vue anao nagnampasa anao andeha angala place zalahy tsy agnampassation anao nagnampassation tsy nefa nisy volamena atao za tsisy anao niala hoe fa nivadiky vy volamena atao aza magnadraba frère zafady PM aza atao draba vahoaka azovy nagnamia lalagna fahefagna ro kiry maso reo mangala loka amin'ny sistantsika ro tsy mangala place araiky 150 km aratondreo magnarato amin'ny sistantsika io magnaramasina reo zegny ministère en jony volaniko zegny ministère de pêche magnaramaso zegny ndeha reo mpamintagna io fa tsy mahazo logo fa tsisy velo-tegna koa boka reo tany be ndray fô reo fa mitretre hoe zay zalany naty teteka atsika io tsy hina lokosira wala tsy hina maiky saly fotony loko jiaby raha maseny kirimaso azovy amizay le volagninao amizay PM
nagnino tsy le mpanjony madinika namiagna autorisation fa ro olo bakagny maso tokony olo mahamen'olo bakagny andeha mianareo autorisation tsy haiko firan tampoka rato alatsaka andreo 150 mètres ramasendreo jiaby agnaty ranomasy fruit de mer fa tsisy foiky anao koa mandeha hoatahoata hoe fa asiagna fagnaragna maso magnaragna maso nino fa firy nagnondragna anareo niboaka agny nagnara maso anareo asa atao karaha zay PM o asa atao karaha zay PM sinoa nampiasainareo lalagna voe marambily be firy volamena naboaka anareo teo aligny hélicoptère mitatitra vahoakany ambily be ndraiky vahoakany bitseka jiaby ane mahita hélicoptère alignandry ino lalagna andeha mboarigna amin'ny hélicoptère za tsy enky nahita hélicoptère magnamboatra lalagna alignandry koba karaha nataonareo tamin'ny covid-19 hoe fa tsy mahazo miboaka na boaka pitsongodi fandroaka pitsongodi jiaby menasiagna vahoaka tsy mahazo miboaka tragno business fo nataonareo tamin'ny covid-19 naondragna anareo aregna jiaby tamin'igny baka momany anareo nagnapoaka tiko tamin'ny port naondragna anareo Maurice tampokita Maurice agny matériel ny tiko nipoanareo tamin'ny port ny Thomas momany covid-19 zo koa nareo gnano izy koa hoe asiagna fagnaramaso ny fiboagna makaty makaroa parce que nareo gnano findragnana are-pirenena ataonareo zegny PM mialatsigny frère azafady zalahy premier ministre anao olobe atsaigna anao fa asa batoegna vahoaka inga asa magnagnaiky anao manipulenreo anao ny amaratsy io anao mbo hipody amin'ny ankarabe agny fa anao mbaranao hipetraka eo mandrakizay mbo hipody amin'ny ankarabe riny anao modinao tragnonao Geoffreyville lalagna mandeha Geoffreyville fa tsy eo anao magneka kadalendreo aleo anao mivola fa kabary ty amin'ny faritra agny mety ho grave le grave iny problème raha tadiavinareo ben oui normaly ro volanko aminao zay ro fa mamono jamala tsy matoe ndraiky jamala tsy masaka mialamboetra amizay sermondreo mianakavy zo mambaranareo olo baka agnala be ny ambanja fa mihina jamala anareo kony mihina jamala fa tsy hitanareo hoe ambaranareo namabedy zaraiky fa mihina jamala izy magnao fa anao diso volagny namabedy diso architecte nagnamboatra bloc administratif ty tokony trangana fa tsy nandro ozy izy parce que izy fa kuity basa nareo karaha zegny nareo fa kuity amin'ny raha ataonareo ary agnaramaso sisy tany tognotongo anareo tsy nagnaramaso sisy tany parce que nareo misy raha nde mila boaka anareo mila hondragna anareo safia anareo mody hoe aleo sakanagna sisy tany tsy ho hitany mpagnarato madinika raha ataonareo agnatin'ny sambo mavety azafady magnarato mamintagna ny mamintagna tsinjika kadansa ataonareo fa hainay vahoaka aviany zay vahoaka manginy fa zay koa volana zay volagna raha marina anao volagna asiagna sécurité amin'ny andro fifidiana que toute la vie des autres tsy asiagna sécurité volagna baka toute la vie des autres la vie du peuple tsy asiagna sécurité fa hoe fifidiana asiagna sécurité anareo vola maro kidnapping voalohany kidnappeur anareo tête de liste ny kidnappeur à Madagascar anareo fitondragna azy eo raha ataonareo iny kidnappeur samborinareo ry menacenareo ty c'est pas une solution je suis désolé zay volagna entany zay tsy magnasara zay volagna zay magname solution nareo antandrigny anareo nagnaraka non
tsy azonareo olo aty olo agny samborinareo zegny ny kidnapping vrai kidnapping raha ataonareo zegny vous êtes des kidnappeurs fa tsy le nagnano asa natao antary pe asonamo ro dimy mirala regny azafady tanjozolo be igny fa nareo grave kinigny raha ataonareo sur 30 millions population grave vraiment grave ambaranareo solution samborigna aty nefa nanareo voalohany tokony samborigna ninty sakeny bianko mitsanga paky so mafiny fa tsy masaky mivola mialatsiny monsieur premier ministre asa badoegna vahoaka anareo koa mahatsapa mila fandriam-pahalemagna vahoaka alifasa miparitaka eraka ny tanàna reo officieux ndraiky généraux reo fa tsao reo magnabe kibondreo tsisy asa généraux tsisy asa officieux ay gratuit moa ty asa to karaha zay fiagnam-bahoaka zala anareo mahita reo vahoaka reo manginy diara rotinareo amizegny prison raha andeha menacenareo reo anareo boko masaky milingilingy magnano super koy eraka zao tontolo zao mangataka reka mangataka tompoko hoy izy zoky sareraka iboaka tsy ela anao zoky sareraka ary mbola iboaka troisième génération ny hiranao boa anao koa miboaka bako mondialisation angatako aminao zegny zoky sareraka mivavaka aminao mandrakariva zandronao mbo iboaka foanao fa tsy zegny andesinareo amin'ny ringilinginareo vantaranareo adobonareo trosa Madagasikara anareo voalohany fitondragna ary voalohany président république nitondra Madagasikara nagnadobo Madagasikara amin'ny trosa 8 milliards zio mbola mandeha mitrosa koa fa tsy efa 4 milliards koa tombony makorely avy zay boka sy azafady ny eo tsy voasasa ny eo misosiko ba oui fa tsy eny vahoaka ialalagna amboandro mivolagna ireo samborigny mangigny reo bangoegny deky tsy fiagnam-bahoaka amboarinareo tsy fianaran-tsaiky vitanareo tsisy oera anao boko raha joely anao volana fa hoe malahelo aho amin'ny fiainanareo mbahoaka malahelo anao fiaigna amin'ny ambahoaka anao mandeha magna super koy malahelo anao fiaignany ambahoaka zanakanao mileba mizaha foot Real Madrid VIP za agnisan'ny mpizalaboly ko mbola amin'ny France za agnisan'ny mpizalaboly amin'ny stade ko mbola amin'ny France Marseille au Olympique FC Barcelone tatony tato fo za tsy mandeha fa koa match ny Barcelone Real Madrid vitsiny tsy hitako billet farany ambany 150 € farany ambany place capote zegny 150 € zanakanao mandeha mizaha match ny Real Madrid VIP place nany 800 farafahely 1000 € vahoaka vany mafy za mizaha match ny Paris Saint-Germain Marseille au parc 150 € nefa nio match champion France Ligue 1 io tsy maro européen magnaraka io
koatra en français 150 € billet araiky anao mipetraka amin'ny place capote ko en plus fa anao koa nangala place VIP place classe tova bebe 800 €, 900 €, non 1000 €, non mipetraka stérie alhamdulillah non meta place vahoaka mijaly tsy mihina tsy miseky tsy mamboy tsy magnino anao vola fa anao malahelo vahoaka mais oui 2000 € VIP araiky 2000 €. Izy boka volanko aminao zay zany 1000 € io 2000 € VIP araiky anao mandeha mizalabola amin'ny stade vahoaka mihinany amaniny ato anao magnano super qui monsieur le président mitrosa ary mitrosa amin'ny sinoa mitrosa amin'ny japonais mitrosa tiako amin'ny arabo fa tsy mahazo trosa boka amin'ny européen mibalabala amizay agny amin'ny borosatroko ndraiky kirikiro maso vahoaka amizay mihinany amaniny magnefa ziny anao milebafo zany anao hoe misy projet ho atao atsy rang 2009 anao mikoragna projet jusqu'à en 2024 koragnanao projet tsy nikitako amin'ny araiky io nitsanga tsy nikitako aia projet nivolagninao rang 2009 nitsangana atsika en 2024 15 ans anao magnano le petit canard Yvon le petit canard na hoe les 7 petits poussés tsy hitako projet président projet boka agnaranao farany tetikasany présidence ty ka tsy mety anaovagna zao tetikasa tsy mety mitsangana nde l'usine araiky tsy voatsangana anao l'usine araiky tsy voatsangana anao président mbambaraza ino l'usine natsangana anao fanjakagna ke niasany vahoaka agnaty l'usine n'olo madinidiniky tsara fa mandeha ry avy anao milebaleba non asa atao karaha zegny fiainam-bahoaka avako anareo nefa nivolanako e solution meko anareo premier ministre président Rajoelina kofa tsy solution anareo kofa tsy mavita raha voafako moaly nomoaly sa fako moaly à l'âge de 40 ans Andreas Nesta footballeur nanagna izy tam Barcelone 40 ans izy nametraka fialagna ino coupe tsy nahazo coupe du monde araiky izy nahazo Ligue des Champions izy 4 fois nahazo coupe de la Ligue izy tsy haiko 12 tsy haiko 13 coupe du roi Europa League nino raha tsy nahazo Nesta 40 ans izy nanapetraka fialagna voninahitra tsisy bebe nataony Nesta demi-centre ni Barcelone zegny olo haiko mandiniky zegny mitsinjo hoe ny amarin zandro baka fara mangalataka koa fa bado zala raha koa fa tsisy kaza force zegny mandrobadra fa tsy vita koa za manopy gan avoninahitra sy aja ameko anareo vahoaka sy ny fireneko aleo za miala anao nefa miwatawata président mikorina ny ato anatin'ny nofoko ny raha malagasy za potenao Madagasikara potenao vahoaka potenao fampianara tsisy raha tsy potenao monsieur le président sperako ianao partout aia zao io téléphérique aia zao misy problème tsy haiko ligne verte ara technique tsy sakinao mivolagna aia ministre na transport aseva volagna jusqu'à téléphérique io nanjary tragnony pigeon karaha tragno ino tragno namboarinareo reto tragno mora tragnony pigeon boka igny ho izafiko me zegny c'est la maison de pigeon poupie
izy eo amin'ny anosy be petraka tsisy olo mangala tsisy olo mivanga tsisy olo mipetraka afaran'izo boka mbo andeha miagna bojo afazay baka stade boka ambilanko egny stade ny anosy be zay fa tsy stade aboka zay fa tsy angataka ambilafa zay tsy stade fa zay fa tsy angataka zay tsy agnansperako i karahanao monsieur le président mampalahelo e ke za mitodika aminao za ma premier ministre asa magneky anao managna ministre sécurité publique anao managna ministre de la défense ameza ro mivolagna fa tsy anao ndi roboendro andao anao volagna fa tsy amina misamboatra côtier hay ino ma raha vozanareo zay côtier koa misamboatra matoa zay misamboatra reraka zay mi raha tsy manjary ataonareo manaova raha manjary baka zay anareo zay samboatra la France volanko tsisy rivière azonao kontegna ndaizy koa nisy donc araiky farany be la France tsy mijaly rano la France tsy mijaly électricité atsika misy fary rango baka bobaomby misy lakany rano misy rivière jusque anao treky fort dauphin Madagascar jiaby ahitanao rivière voahoaka mijaly rano mampalahelo anao ny vola vatsika tsy miampy ny mpamboly vary afaka 2 ans voavokatra ny vary anao zao nandeha io ny labalaba agny amin'ny kirimaso ay mitady fambolem-bary haingana fa ela monsieur Rajoelina mpamboly vary na mitsabo vary hoe malaky maniry malaky to ary malaky alegna fa tsy niany tsy anao niany na yoky nandeha tanchine ka nahita fambolem-bary malaky fa ela nisy to tamin'ny andrany rifo FIFA fa nisy fambolem-bary malaky fa tsy anao niany andeha kokokoka aminay eo hoe fambolem-bary malaky mo ny aratsika iasa amin'ny zalahy kirimaso zay mila kirimaso tsy hainy kinavy taminay Madagascar teto zay fa mitsabo vary kirimaso tsy nampihana zay vary monsieur le président razabenay nampihana zay vary fa tsy kirimaso ary zay nina vary tsara kiliminy makalioko vary vo zay zao fa mina madame Rose zay tsy hainy kirimaso mitsabo madame Rose zegny anao teto na andeha navandy atsika tsy ambiny fa agnafatra vary 20 sambo fa tsy namagno boka 20 sambo igny zay avy vary baka montraka zay vary avy baka montraka kale amizay baka zo koa ny vady koa fa aleo itsabo vary hay non président anao ka za mandeha mangala baraka anao misadek eo fa anao andeha ngala baraka Madagascar misadek hoe anao andeha président sadek ndre 30 millions population fotsy leonoky anao nditondra sadek pays africain ndabaka anao lintendro africain ro anao tsisy bismillah maty kopinda sagnatreny vava mbola seko sagnatreny vava président africain tsy mitokika aminao tsy anao andeha hagnano vandinao amin'ny sadek eo ika anao sadika farany sagnatreny vava mbola seko fagnatriagna vava anao afagnajanganao 30 millions population tsy voatarikinao tsy voapetraka anao amin'ny place anao nditondra pays africain agnatin'ny fikambana be ny sadek ndao bonne chance tsodrano amiako anao tandrema fa mety tody sadika anao lohako fa tsy tody sadek anareo mba mandiniera volagninareo zay ne tsy famatry zay koa raha zozo zay fa nivolagninao hoe nianatra navandy anao za tsy famatra anao nianatra navandy tellement anao zo amizay mavandy
anao zao mavandy complètement, anao zao mavandy vahoaka kokoa fa tsy matoky anao président tsoatsehanao raha zegny ndenao mivolagna amy TVM vahoaka fa tsy mitandegny fa igaloandreo mandeha amizany novelasy alohandreo mandeha amizany film karany ndraiky tsy haindreo mivolagna karany fa haindreo mampivolagna sary fa koa ndeha tandegny aloha ino koa vandy andesiny niany e ino koa raha andeha ataony niany e vandy koa raha nivolagninao 2009 io volagninao zio io tsisy tatera président raha Jojo basy eky zala zay malilo basy zay malilo folo dimy ampitaogno zay malilo basy zay vahoaka kajo empaka tofoko impody avaratra tsika raha magnambaranareo fitondragna ty tsy mitsinjo vahoaka nareo kazakadaliandreo ny mandafo ariam-pirenena zegny ataon'ny fanjakagna ty fa reo tsy mitsinjo vahoaka tsisy fampindram-pahalemagna anao zegny monsieur premier ministre atsika mivolagna zao io amy faritravatra nohony atsika hitandreo fa atsika gogo ho an'izay magnaraka ro ho an'izay mitandregny ro gogo hitanareo loko gogo igny karaha igny atsika atsirebiky ny migiko nandoha rano be fa foagna atsika olo ny avaratra ny raha misy maromaro volaniko tany hitako zay Europe za tsara narenika hoe andeha napetraka samboadiny député agnanaovagna fety non za tsy enky nahita Marine Le Pen namory vahoaka la français nagnapetraka samboadinany za tsy enky nahita Mélenchon nagnapetraka samboadinazy izy nagnamory vahoaka la français za mba fa nandeha Suisse mba nandeha Italie nandeha tany Allemagne Belgique mba nihitako jiaby zay fa za tsy enky nahita hoe ka namoriagna vahoaka agnapetraka samboady mon Dieu Seigneur le 11 rendez-vous sambava ino raha mampalahelo alohatseniky za hivolagna reto topina ndraikitry ny fanfara baka nosy reto za tsy contre ny fanfara ny Ambaribe contraire za mitia fa zio niany za hivolagna anareo topina ndraikitry ny fanfara Ambaribe telo anareo fanfara o za tsy noho ny agnaranareo jiaby tsaiky mpianatra ankamaroany tsaiky agnatin'io fanfara io ary maro amindreo tsaiky mpianatra amin'ny fanfara Ambaribe io misy interrogation à l'école amarefaka mare andeha lefanareo tsaiky andeha sambava parce que mila fanfara fanjakagna ane managna mpitsoka mozika amin'ny gouvernement te misy aroe karaza mpitsoka mozika amin'ny gouvernement na ino tsy mpitsoka mozika amin'ny gouvernement alifasa sambava agny fa tsy tsaiky andeha aretenareo no hirahiranareo andeha hagnano fety l'école tsy ataony interro absente mangalagnon-drano areo tompony fanfara za tsy mivolagna fanfara tsy tiako matoa za tia muzika za tia instrument matoa za miegny amin'ny muzika za tia instrument fa zarobatigny le fianaran-tsaiky mpitsoka mozika amin'ny gouvernement nefa zegny asandreo e alifasareo mandeha sambava agny magnano fety miaraka aminareo fa tsy tsaiky mianatra andeha aretenareo misy tsaiky magnano interro jeudi misy tsaiky magnano interro vendredi
zay miala eto robia fandesam-bava fa mila pitsoka fanfara baka Ambariobe le telo fanfarany Ambariobe alefasam-bava tsy haiko jiaby agnatiny mpianatra zay venao ministre ny fampianarana mitsinjo hoavin'ny mpianatra Drain Diego Siskolnos be oeranareo vantaranareo agnajanonanareo mpianatra tsy mianatra agnatin'ny fikambanana mpitsoka fanfara asa atao zegny zalahy asa atao zegny sambavako misy le aéroport hoe aondrana reo mpitsoka gouvernement reo mpitsoka mozikany gouvernement aondrana mandeha agny magnano fetinareo ro olonareo baka Orange miaraka aminareo TGV miaraka aminareo nereo solution miako zegny aza robaty ny fianaran'ny mpianatra amin'ny oeranareo tsy hitako boka raha andeha anaovana fety andeha ampitagna samboady ino amizay raha misy sambava atsika mivolagna zao za nahita annonce ny préfet ny sambava za torona tokiky izy io zegny izy koa fanareo agnano raha asiana sécurité publique fa izy koa olo hafa agnano raha andifasagna biboty andifasagna mavreky fotony za ndeha agnano raha agnaty lakoronaka fa anareo ndeha agnano raha tsy avantage ny vahoaka tsy ninony vahoaka mila atao sécurité publique préfet sambava adosiko aminaka vandy fa manova statistique anao rahalahy mavozo olony Antignana olony Andrefato zay hediana mavozo olo baka Antignana fotony anareo mafia marfelagna tsy asitroko volagna zegny raha misy aminay io zegny Ambariobe zao anao ko maregny olo magnano adalagna Ambariobe io azovy ro baka Savapa azovy zo ro baka Antignana azovy zo ro baka Gnoe zay mavozo fa mavozo koa n'olony Ambariobe takatra anareo baka Savay raha marigny anao igny baka ty mba mivolagna ro anao koa ataondreo vahiny nefa ny ro ny vahiny anao koa ataondreo vahiny tampoko ro bako tany anao ayantetinao zay toa tsy mahay zagny teny fo mampivolagna anao zay vahiny ino fo anao vahiny mamondia vava anao navy an-tananan'olo atia tananan'olo anao tegna anao dalagna ndao mody aminareo agny atao vagny dalagna fasandesigna aminay eo marifelagna anareo baka agny magnotania anao préfet olo baka aminareo Antignana agny mandeha aminay Andrefato avozoanay za tsy mitsiko ino avian'izay tsy matoky hanigna lokon'olo baka Andrefa baka Antignana zay tsy mila zarikô-mena koa zarikô-mena ndraiky velomahôgo baka Antignana fady zay ho dadinay magnotania olo Andrefa ao anao faritry diana agny Ambariobe jiaby mavozo parce que marifelagna io aminareo ao feno zegny magnano izy fa akamarony fa zay avozon'olo olo baka Antignana any mahery fihetsiky koa silamo ro io silamo mahery fihetsiky volagnindry journal za tsy magnavaka fa raha marigny raha misy ataova statistique volagno magnotania zay Ambariobe ao fa avozon'olo ao ary mameno tanànanay olo baka aminareo agny zay ndraiky tsy mandeha aminareo agny
parce que zay mavozo fa nareo miala bakagny avy aminay eo nareo manangana marofelagna tampoko anao mizaha chauffeur-ny bajaj jiaby ambario be presque bakagny fa mamono olo amizay ro poisonné olo amizay ro ho an'izay magnano izy olako azafady fa ny akamarony aloha fa zegny za tsy magnano adiboko fa raha marigny volaniko préfet amizay miboaka za atao fitingenam-be fa lerany isan'andro magnano fitingenam-be eo anao tsy mivolagna fa niany parce que ho avy olobe nareo ho avy ray aman-dreninareo de hoe aleo tanàna laminy fa enerangoela cadencenareo monsieur le préfet Sambava non ndraiky tsy ratsy anao mitambitamby toerana ni mariny nao drakidraky namana tondrombo tambitamby toerana anao préfet ataova zay mety mba hitananao place elaela tsy namezako tsigny anao fa mampalahelo le vahoaka izy io le 11 io mbo hitanareo fa tsisy l'école mianatra Asambava tsisy l'école mianatra Asambava le 11 io eto anareo mizava fa zanakandreo ndraiky ivelany aty mianatra mamelo tegna fa zana bahoaka non le 11 tsisy olo mianatra journée nationale ny samboady le 11 aminay Sambava aty aminay avaritra aty fotony andra raiky tontolo andeha anaovagna fety question samboady député 3 zay heny fidizan'osy be Sambava ro magnano fety rozy io baka commence mitatriky olo agny commence mitatriky olo ro agny fotony baka olo maro andeha za fa navy nivolagna aty eto za tsy moasy fa za ndraiky tsy ampamoriky ataova volaniko aminareo statistique ataova compte rango 2009 jusqu'à niany firy événement nandalo natondry zalahy reto tsy nahitagna accident firy événement natondry zalahy reto tsy narignesagna fatin'olo firy événement nataon'olo aby reto tsy nahitagna lapoasy lagigny mamesy etoany zegny raha ataondreo toujours misy micloche conseil naka moa raha fa mipitraha tragnonareo magnanaova velitegnanareo zanakanareo kazalefa tsora matsiko sakera mafana tseniky nisy andro any tsoma matsiko mamy conseil naka zegny sinoa fafeny vraiment fafeny continuanao nipody amilaza antoloa sinoa navy eo andegnino andengala fasiky menty fody reo fa voky volamena tabitsiaka nagnamboatra lalagna ambilo be ro zao koa na ohatra nandeha angala fasiky menty entre Sambava antala sinoa miantoka aomby 20 presque environ à proximité où izy ny vazaha 120 000 personnes invitées aomby 20 sinoa miantoka izy Sambava zegny raha misy eo vita fety mangady ovy zegny raha ambarako anareo afatra ny zokla docteur JB paix à son âme vita fety mangady ovy tsy volan'ny lavaninareo tsy volan'ny jirofinareo ro ndikoragna zegny aminareo ro tsy ndikoragna zegny agnontania baka député nareo draky
nandeha volagna anazy tamban'ny kiraron'ny président en 41 pointiranao io en 41 anao tam'izay voisin hoe ampidiana baka kabarinao iny draiky am'le 11 fa firy taogna anao nivolagna azy zay fa firy fois anao nivolagna azy zay coulé vidiny lavany zany moaly nitety 4 qualité de magasin grand surface eftra magasin grand surface nzako vidiny lavaniny Madagasikara tizy araiky 8 euros tizy araiky 8 euros donc 8 euros io koa ataonao FMG 197 200 FMG tizy araiky mampalahelo anareo boko mivola anareo ça va non anareo ça va pas anareo boko mivola député nareo mity anareo non député nareo tsy mity anareo anareo boko mivola fa pan président de l'Assemblée nationale mity anareo non député Jacky ndraiky député Justin reo tsy mity anareo parce que reo voky vola anareo amizay nino mima tsy mima itsy problème reo fa reo avy agnano fety samboady andeha anaovagna fety mon Dieu Seigneur firenena mahantra anapetraka samboady anaovagna fety mampalahelo zany ve fivoarana fandrosoagna mamirapiratra Madagasikara fanampitana samboady nareo doko koa nagnapitrana galona bo nitaterina jusqu'à lalitra parce que napetraka galonky zay raha préparé agnatigny ao zao noho ino minono trop minono loatra tamin'ny Ambariobe izy nifidigna ambila zay magnano asanay Ambariobe sady io nefa nambaranay rango tamin'ny voalohany teto ireo député ny province de Godiaby reo mbo hivadika orange voilà izy akeo izy ny tsy mikoafy mibaribary baka izy mibaribary raha nasitriky tsy voasitriky mibaribary baka izy ke asakasaka anareo ça va amare niana amin'ny Léonze anareo ndeha mpinandro agn'omby 20 mbo sasaindreo nareo afaka mare apetrako aminareo ça va question valia question nakaty PM no moaly volana hoe asiagna sécurité fagnaragna maso mba mbaraza egona aomby baka eo aomby 20 andeha vonenareo ça va hoy aomby ntsofy nalainareo baka tahiana aia taratasinany fotony leran'izay vahoaka madiniky mamono aomby anareo mandefa gendarme police hoe amono aomby aza taratasiny aomby niany za magnapetraka question aminareo aboaza vahoaka taratasiny aomby 20 vonenareo io baka tahia nalainareo tahia anareo koa madio mangarara aboaza matoa tsy sakinareo volagny na aomby fulany aboaza taratasy zay koa raha volagninareo sarandre mangarara zao tadiavy bas aboaza le mangarara ty le marijo ty le mety lahy ty le tsy ako nino lahy aboaza baka leran'izay magnano fomban-drazany ary anareo milingilingy avy mitsakaraka taratasiny aomby zay zao koa lingilingy koa aboaza taratasiny aomby 20 baka tahia aomby 20
na 10 na zato aboa taratasy vola ninjovy vola baka iande andaninareo fetiny samboady andeha ikabary amizay andeha avandy vidiny lavani tsy manonga tsy mijotso io nefa nanao mivanga lavani andafy igny tizy araiky 199 200 francs araiky izy amin'igny kankagna ily matifely lavani io vangenao lafo mijotso atsika ha monsieur le ministre de travaux publics nao aloha tsy maintsy hoaniko e nino ma problemeny rond-point tambalavelogno teo nandeha nadosonao mba azave aminay vahoaka edy ny gene nino koa rond-point tambalavelogno teo mbalavelogno samby rano nandeha nadoso andeha mono vahoaka koa nareo andeha mono olo koa nareo baka nde iofo rond-point io teo mbola misy accident rond-point nandeha nadoso nino koa anareo mandrobaka foasanareo fa magnamboatra tsy ataonao ino ma raha mampigenenareo rond-point jiaby araka ny tanàna ny Madagasikara ty ambarazay edy nde en Europe partout ahitanao rond-point pour sécurité de routier tsotsy anareo ahaizanareo fa za miasa amin'ny BTP zegny aviana en Europe anao mahita rond-point tous les 100 mètres 50 mètres sécurité de routier ny misy adosonareo monsieur le ministre en travaux publics ô mba azave aminay baka ino antony izy nadoso andeha atao ino koa io neny ambario be zay nangataka mpanajagna ampidiana plasy poky nadosonareo araiky ambalavelogno andeha mon'izay ambalavelogno koa baka zay ine volako fitondragna ty volako mamono olo foasandreo rango 2009 jusqu'à niany zao ne magaga ipidianako ely tamy jeu de gile firy olo naty tamy Mamasy fanjakagna ty tsy nagnano deuil national fa ro ndraiky andeha apetraka samboady ro magnano fête nationale asambava fa le vahoaka maty non mamon'olo mandeha la guerre tsisy olo mitory amy tribunal igny nefa io kabary dossier classé maty koa maty magnano deuil national nino io mahavandreo sa io asidindreo no koa fa naty tamy fotoagna ro nagnano raha anao naty bory mamon'olo mandeha la guerre zegny tsisy mitory koa amy tribunal nefa io nde fa tsarovagna togno araiky anao tsy mbo ataon'ny fanjakagna fa ro ndraiky koa andeha hagnano samboady andeha hagnano fety ro mahita camion mahita tomobile mahita transportateur-gna vahoaka mandeha place igny magnontany anao za monsieur ministre de travaux publics mialatsiny tompoko ampangaiko elo satrokonaka nino moa dikany nagnatsonareo rond-point tambalavelo mba ambara zay vahoaka gagalany fagnahy zay vahoaka ny ambalavelo samby rano be mazava zay ambara zay mbo avy koa nareo io gnapoaka bazary atsimo ary ambanja ry baka fôty migenenareo koa baka zo fôty nareo agnamboatra RN6 jusqu'ambanja mopoanareo bazary atsimo io nde rond-point ambalavelo ny fony poanareo safady mangataka aminao za monsieur le ministre travaux publics mba azavy aminay dikany
raisonnement anao nagnadoso raha io en tant que anao responsable voalohany amin'ny travaux publics. Tsisy panneau io ke hoe aménagement route Ambalavelogno. Non, miala rond-point ty zay zone eto. Ben oui, bravo, nareo zone io tsaka Ambarivo be tsika mamaragna izy. Ambarivo be mampalahelo zatsika, vraiment mampalahelo zatsika. Alohany zay volagna nareo vahoaka ny Ambarivo be tseniky, zay volagna fanjakagna amin'ny Ambarivo be ndraiky fanjakagna navy tao. Atsika jiaby koa na tadidy na tsiaro za teto navolagna ministre travaux publics hoe réhabilitation lalagna Fasena 70 km. Za teto nivolagna mbambaraza edy aia la pointe jusqu'à Fasena anao mety 70 km lalagna monsieur le premier ministre en travaux publics. Nagnontany izy za tsy novalina parce que tseny asa ro to donc nandehanza Google na nandehanza 4 mètres carrés 4 km carrés Ambarivo be navy ro fako moaly. Oh, ministre en travaux publics, ministre en finances nanjary 67 km koa lalagna andeha amboary réhabilité. Io volagno aminareo fanjakagna ty ne gravy. Araiky mivolagna 70 km araiky navy, ro menada navy 67 km. Nandeha eky 3 km. Aia tegna izy 70 sa 67 km andeha ho amboarinareo Ambarivo be. Ro samby rofo tsy fagnaraka koragnandro. Tsy fagnaraka koragnandro. Araiky mivolagna 70, araiky navy mivolagna 67. Io tsy 67 hectares. Mampagaga. Inavitrable fanjakagna ty volaniko aminareo. Raha volagnina araiky hafa, raha volagnina araiky hafa. Zay teto fa nivolagna. Io fagnamboaranareo lalagna Ambarivo be io tsy volan'ny fanjakagna. Misy zalahy raiky zay baka andavako tokony ao. Merci président fa anao nagnamia zay nagnamboaragna lalagna. Nino volany amen'ny président nde nagnamboaragna lalagna anao Ambarivo be? Nino? Tsisy volan'ny fanjakagna io. Volan'ny Banque mondiale frère. Baka andavako tokony ao manafy zegny alohan'ny za tsy hanongo nagnaragna anany. Anao olo miaraka amin'ny Orange. Tsy hainao vola baka ia ampiasain'ny Orange atao ao. Banque mondiale. Io le kahindreo hoe PIC 3 frère. Za tsy hanongo nagnaranao fa anao vao baraka mari loatra. PIC 3 izy miboaka io. Zao ne problème nareo monsieur le ministre des travaux publics. Anareo koa nagnano entretien depuis 2009 nareo navy tamin'ny fitondragna. Lalagna tsy robaka lalagna jiaby ta Madagascar. Fa nareo tsy nagnano entretien. Parce que nino? Anareo zatra mangataka. Sperakui. Biloloa tsy ningegna anareo. Fanjakagna tsy mety tontohitra zala.
Elo volako losy be io karaha tombokontra miobaoba ro jiaby manonga mijotso ministra koa ministra agnamboatra lalagna Ambarivo be mila ministre ny finance ndraiky ministre ny travaux publics mon Dieu Seigneur non mampalahelo ino foasanao ministre ny travaux publics vola fa débloqué nino ty ministre ny finance Ambarivo be andeha hagnano vacances andeseky ranomasy tseko kiagandra ndray koa raiky koa nabakany koa ministre ny fiompiana sy ny fambolena monsieur Roger François tseko François Roger tseko azovy agnaranany miala tsiny miala fondro nandesigny nandeha an'iza langilangy ndraiky nampizagna lambiky igny karaha io nataony baka mba nagnazava edy ry mpitsabo langilangy ry mpandra raha opérateur ny langilangy sy ny firongony monsieur le ministre mandiniko hoe aie tany mitalia contact zazo mbola ministre milafo ro moatahoata io masinazy miza de loin aienta misy Bellevue eto mitaliako mampalahelo en espace même pas une semaine 3 ministres mandalo Ambarivo be tsy haiko nino ataony be raha tadiavinareo Ambarivo be ty io koa donc nazonareo natao nampigadra zay topitany tsiaby anteto tao nivonenareo mbo nataonareo ary mety mbo ataonareo raha zegny mbo sakindreo baka zay tsy nagnandro egnatra mbo hagnano zay ro io oui raha masotanin'olo ty fa ataondreo ke ny amon'olo tsy ataondreo izy baka io nabavina igny fanefandreo io paix à son âme agnaran'igny condamné à mort nivonenareo tamponja nabaviko mbo avy aminareo izy ndray tsy niantsy amare ho hira io en espace de quelques jours 3 ministres mandalo Ambarivo be tsy hainao nino asany ataondreo ro jiaby ro miza hoe haia Bellevue andeleko fa za zo mbola ministre fa fitondragna ty fa mangozogozo zegny eteko raha diandreo tany ben oui tampoko za anao amizay député na député ne azafady zany François fa za tafitikika aminao frère mampalahelo zanao mampalahelo zanao zandry François Labanane anao mivolagna ministre oleky ministre io mavozo anao ndraiky mavozo ministre zala tegna hita mibaribary fa tsy hainao place ma député anao monsieur François katakata zay boka monsieur le ministre fa hitanao edy zao aratsany vidiny langilanginay ke zay anao navety mba nahita mba mangataka aminao mba irabe io mazamanao sa io dadilahinao ministre ny élevage et agriculture konga mare agny anao koa fa mivolagna aminany est-ce que izy tambitamby anao volagna mare monsieur le ministre anao zao navety karakory maraty
manonga fa io sa mo ijotso koa ayazako nivolagna amin'ny vahoaka fa tsy zay monsieur le ministre fa oh putain za koa tagninanao tary anao ndro disanako tefakatoko mialatsiny aminao monsieur député tsy ministre igny fa anao mihitsy ny député ndro gogo Ambaribe volaniko zay azoko ma tsy mehe vidiny langilangy fa ambany tsy tokony zay raha ny volainao afanao tokony vola karakory ma vidiny langilanginay ty miandro samare hiteraka sa tsy hiteraka mba ezany amitsakarakara sazy hafa anao député asanao ampagnaramaso asan'ny gouvernement panatateraka fa tsy anao andiso lelaka izy andinoano izy zandry François karaha fa indroe nitondra anao zay zalahy indroe nitondra anao anao koa fa tsy masaky mivolagna ambilazy efa oaka hivolagna aminazy ampizavana izy fa zay ne mitsabo eo zay ne maheviko ny tanignandra io fa tsy anao ndeha iso lelaka izy ndinoano izy andi tambitamby izy io madadilanao sa zamanao koa fa tsy vitanao tondra zay Ambaribe mindao mody be fandriagnanao ro aminareo agny zalahy anao ne baka be fandriagnanao ro mindao aminareo agny fa tsy io anao mba haiko edy anao vao tefakatoko izy mitsitsy aminao izy ministre mijery anao le volanao igny tsy aseny blé wala tsy aseny eau de javel nde anao tsy nizahany fa ika anao mivolagna ampidiana baka vidéo anao avy an-tragnonao labanany zava anao mivolagna igny anao tsy nizahany fa ika anao nivola fotony tsisy valeur aminazy volagna anao izy ny tokony avozo anao anampitamby anao fa tsy anao andeha avozo izy anampitamby izy anao ne député mpagnaramaso asany exécutif asany mpagnatanteraka izy nommé kofa tsy mavita asany izy dégage taille la route fa tsy anao andeha volagna volana langilangy anao mandany mon dieu fa hita baka anao tsy ho tavandregny aliko andrefa koa député ny Ambaribe aliko andrefa io tsy ho tavandregny oeraoerany be normal izy nandeha nangala liabody nataony eo andeha atao mera fotony roaroe fa teo ino adalagna tsy nataony ro ndraika liabody teo dia livolovolo nino nampikonaigny olo jiaby teo tamy roaroe lahy teo niany zandrilahy vita zarga azafady zandrilahy Gilbert vita nampalahelo zany isany zany volagnanao mariny fa za nalahelo raha natondroanao manafo nalahelo za hoe vita ndre alivolovolo ndraiky labanany nampandoaliky vita zarga aminasanazy aleoko lavitra koa zaho aleoko lavitra nahita vita nagnano asanany fa koa i alivolovolo tegna amin'ny agnaranazy hoe volovolo izaho baka tsika conseil mbarako anareo vahoaka ny Ambaribe fa regninareo agnaranazy mapara papara gopara anareo kaza mifidy koa fa mapara rozy eo baka andeha hangalatra vato zegny ane dikany volagna premier ministre nomaly hoe sécurité raha jiaby andro fividiana andeha hangalatra vato rozy io vody satra mangeto satry miogno
zegny ane reto mipara soalopara reto mastea zatra mangety satry miogno tagnana zatra mivelatra satry miorogno zegny ro io andraingalitra baka ro io tsisy koa ke conseil ambarako atsika vahoaka ny ambareo be ary hoe conseil ameko anaro managna portable jiaby atsika ary misaotra agnarana na ndao nareo mifidy io za fa nareo koa fa avy agnatin'ny cabine technique ao ampidira agnaty posinareo vatonareo nareo miboaka za fa nifidy miboaka ataova vato blanc na amba Victor raha lainareo avanareo baka an-tanàna fa tsy vahiny bakary alivolovolo baka mahazo aroe ho an'izay tsy mahay olobe nazy papany teraka izy ary mba toloakary fa mamany bakary samby rano be mazava aminaka zegny izy vahiny vraiment izy vahiny faro hoe conseil ameko anareo vaoko any ambareo be aza mandeha mifidy ambilafo ro angalitra fa zatra mangalitra baka ro ambila ro angalitra zay fo conseil areo ameko anareo vaoko any ambareo be na nareo aza mandeha mifidy velo-tegna nareo taova na nareo mandeana mifidy manaova vato fotsy blanc nareo mipointe tondro nareo za fa teo niala akonengery amin'ny lamaka vitany nataoko za loso zegny fotony io tsisy raha iova ro fa zatra angalitra ary andeha angalitra ino amizao le portable anareo lerany avy fagnisagna vato aleva video aleva sary alefasa aminaka ty zegny commune zegny tany misy tany bureau de vote alefasa aminaka sary zegny tsombondro fa nareo mbario be lombolombony somila ho antimahory azafady ho kiony ahazo anareo ko ro relahy io mipody eo bebe nio mbo azo anareo za tsy magnozo fa raha fa niagnatsika toy ny hitatsika raha zegny mandeha baka volagna antety agny reo fa magnantourné ndreo baka hoe za ko avy eo ajotso ampanigaiko vola vidiny lavany ampanigaiko vidiny langilangy kelera koa mera nampanonga vidiny langilangy nimbiagna koa mera nampanonga vidiny lavany nde député fo mbola mangataka am ministre oleky ministre gueuleny ho anampitamby ampanonga vidiny langilangy anao andeha vandy amin'ny vahoaka agnapody vidiny lavany agnapody vidiny zegny hoe ahita mpamatsy pirabe vola oh monsieur zandrila ali volovolo avion tsy magnano marche arrière fleur tsendriky nisy savant manapahaiza ingénieur nagnamboatra avion ke avion nagnano marche arrière non avion tsy magnano marche arrière va ambaraza aia misy avion magnano marche arrière tsisy kenao koa fa nalohany vahoaka anao zala donc tsy apodindreo mivavandreo koa tsy angalatra amin'ny mahazatra ke vahoaka ny ambareo be aviendreo fanjakagna io milomay aminareo ao
raha raiky fo. Parce que sommet de la COI andeh-tao Ambaribe janvier 2025. Ino amizay? 5 litres ro gouvernement jiaby ministre zegny hoe avy Ambaribe, ministre zegny hoe, ministre zegny hoe baka atao fa hoe nagnamboatra Ambaribe atsika fidy orange, mon œil, tiens. Azakadalendro asandro ne zegny magnamboatra ro jorony karany, tsy magnamboatra ro jorony karany, asandro zegny. Fa tsy hoe ka sommet 2025 COI atao Ambaribe niananareo agnamboatra lalagna 70 km avy araiky bako mivola fa 67 km. Wow, aeny marigny. Ke zegny naka afatra belako fa fanjakagna ty aliko andrefa tsy tavandregny. Rambo 2009 ro fa aliko andrefa tsy nitavandregny. Heureusement raha Jojo fa mivolagna izy tompo hoe za nianatra avandy izy ary ho avandy amin'olo. Tegna marigny. Fa tsika voahoaka fo gogo. Atsika fa nivolagny hoe izy nianatra navandy ary andeha avandy aminareo, anareo mbara merci président. Anareo zao le amin'ny fisian'ny jerinareo saky mivolagna. Misy aminareo fikambanana viavy Ambaribe eo kadikadalendro andesindreo ndesa va. Ialanareo tokantragnony vady amanjanaka anareo. Oh, nareo baka agny amizay mangotsiko vaniako zegny, mangotsiko raha tadiavinao. Olika anao mipetraka ndraiky zanakanao ndraiky zafinao ndraiky vadinao nao ndeha lingilingy nandeha nagnano kawitry vody agny. Zay ndraiky kapikipikinareo igny mbio pikipikipikipik zay tsy body pikipikipikipik sinoa mizanareo ankitana fatsiky maître na alena. Ke zegny koragna ry avako aby. Azafady maro raha ataon'ny fanjakagna ty fa cinéma, vraiment cinéma. Solution amindreo manambotra olo, sécurité amindreo manambotra olo. Fa ireo olo voalohany kidnappeur manambotra olo tsy amidikany normal. Tsy agny lalagna o JB. Tondro mahitsy aran-draha. Ke afatra igny natompoko atsika jiaby mandini atsika misy zanaka. Za tsy contre fanfara fa zanaka atsika zahava. Maro amindreo tsy haiko reo hagnano examen intero. Niana marefaka mare. Za nagnontany. Maro mpampianatra mivolagna si zay misy intero. Ho avy zanaka atsika. Zanaka andreo ne mianatra ro patron, tsy mianatra ro patron. Za fobaka raiky igny arena. Zanaka raha Jojo nadosa l'école nandeha nampanovigny opérateur. Nanangana ino? Entreprise. Arena Corporation. Tegna ngala arena. Aleny koa arena io bapany nangala kajo miala avy koa izy koa. Fa zanaka atsika andeha io, zafitsika andeha io. Gogo karaha tsika olombelona koa. Magnano merci atsika jiaby. Samy mandro mondro, samy mahafotegna. Ciao, bye.